kwama-7,500 iindawo zentselo eMpuma Koloni. Xa esinye sikufutshane nesikolo, kulapho uqala khona ingxaki. Iindawo ezithengisa utywala zininzi ngaphezu kwecawe ezilapha kule ndawo. Loo nto ke iyasichaphazela isikolo. Abanye abantwana abaselayo bancinci. Ukungalandelwa kwemiqathango ngabanikazi izirhoxo kunobangela wale ngxubakaxaka. Bayakwazi ungena bathunywe ngabantu ziifemeli zabo bahambe bayothenga utywala bengajongwanga uba banangaphi. Ngoku sele kuqwalaseleke nenani elikhula ngamandla lokukhulelwa kwabantwana abaselula. Kwela banga le-12 eli sizawubonwa ngalo umsebenzi wethu kokuphela konyaka, bathathu abantwana ngoku endiqinisekileyo ngabo uba bakhulelwe. Ibhodi ejongene notywala kweli phondo ithi izawubaqatha kwabo bangathobeliyo imiqathango. Sifuna ke ukuthumela umyalezo ongqingqwa kwezo ndawo into kokuba ziyeke loo nto ziyenzayo, kuba sizawuthatha amanyathelo aqatha xa sithe sazifumanisa iindawo ezinjalo. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC, eYugi.